Sarong simana na naman ang nakaagi, mga tugang. Mag-iribahan kita liwat, sa saro na naman na episode nin pagrurip, paghurup-hurup, asin pag-adal nin partikular na tema dapit sa satuyang namumutan na tataramon. Ako po si Vic Nierva. Naglalaom na lugod kamo, gabos yaon sa marahay na kamugtakan. Madyana, pahiwason, patalubuon, para rumon, ang satuyang paggamit kan sa diritang dila. Mga tugang, magbikol kita. Ang nakaaging duwang episodes, itinalaan ta para sa pagtukar kan silabang Bicolnon. Urugnaan pag-utro, kan inot na silaba nin mga Bicol na tataramon, tanganing tauan sindanin karakter asin magkakanigong kapanahunan. Nainotan ng tinukar ang mga inot na silaba na bilog na uutrohon. Arog kan aram na nagiging aaramon, ngirit na nagiging ngingiritan, o sayaw na nagiging sasayawon. Ang ikadawang rule taman, iyo itong mga silaba na parte sa naan uutrohon, bako gabos, arog kan traidor na nagiging tatraidoran, ang plansa nagiging paplansahon, ang problema po problemahon. Sa mga silaba na ini, ang inot nakatanog asin patanog sana ang uutrohon. Ang rule na tutukaron tangon yan sa episode na ini, naiiba sana sa nakaagin rule huli sa paliwanag, alagad sa estruktura, pareho sa nasinda. Hilinguntaan pag-utro kan mga inot na silaba, nin mga tataramon na Bicol na an inot na silaba, kinukumpunir nin consequential digraphs. Ano nga ni an consequential digraphs? Balikan ta, huli ta tinukarta na ini sa mga inotang episodes. Susog sa Guide to Bicol Orthography, ang consequential digraphs mga silaba na malimit na nakukuha sa mga sinublian na tataramon hali sa Espanyol. Igwa ininin mga maluluyang patanog o weak vowels, asin nariribayan ininin mga semi-vowels na W asin Y. Halimbawa kaini iyo ang mga silaba na nagpupuon sa mga minasunod na mga tanog. Sa mga tanog na igwang W, igwa ining hamanang tanog na U o O, ang buenas nagiging buenas. Sa mga tanog na igwanin Y, igwa ining hamanang tanog na I o I, ang biyahe naging biyahe. Ngunyan, sa satuyang rule, susog sa guide, sa mga siring na tataramon, ang uutrohon iyo ang inot na patanog asin katanog. Kung kaya, siring kaini ang mangyayari. Tandaan ta ang ikatulong rule na ini mga tugang na nakatalaan para sa mga Bicol na tataramon na minapuon sa consequential digraphs. Gabos ini para sa matarom, malinig, asin hustong paggamit kan satuyang tataramon. Sa sunod tang episode mga tugang, abangan nindo liwat ang pagbasa nin mga piyesang Bicolnon. Sa liwat, kung igwa kamong mga hapot, paglinaw, mga suhestyon, asin iba pa, ipaabot sana sa samuya, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com. Diyos mabalos po sa inyong gabos sa daing untok na pagantabay asin pagsabay sa pagkanoon. Ako po si Vic Nierva, sagkod sa masunod na edisyon kaning satuyang programa, Padagos na nag-aalok sa Indo, magbikol kita.